First bed. Sige. Alvin, mahal ko. Yeah. Minyak. Savage, yo! Savage! Savage! Yeah, patinig ni Crown, sige. Hoy, Alvin. Paminaw good? No. Tabayin ko. First blood, crack. Triple kill. Yes. Patay doon ni Crown. Alvin! Savage, si Crown. Alvin! Triple kill. Alvin! Kadula na! Paminaw good? Kadula ta! Alvin, buntulan na po ko, Alvin. Ano yung tako? Pasudli na po ko na yung puti nga bulamano, Alvin. Gimingaw na biya ko. Pagpiyo na rustan, no? Kakatulan mo sa aos? Kabirigo na sunay mo ang batangan? Kakuano na sunay ako? Kinatul-katul. Alvin, wala yun kay pagtagad sa ako. May parang billiard, kaya kanunay pa ka na akong maapasan. Ako. Buntol tanik kay nakaw na kang problema. Ano naman ito, pre? Kaaway mi ni Rosita, okay? Sige pa buntol man, hingangay man ako na kung pagkaw. Oh, tinuod ba? Nya, sumindaw ka to? Ibuta naman natin katapusan na mong away na ang undang tanik kay na itong nakapananaw. Huwag na to. Okay, matay suga ka nimo dia. Ikaw di haras sa inyo, ha? Kada ikahan, kanina pagpangita nimo sa balay. Pagpuyo kay ko na ito magpananaw ko na tinawag mo, tsaka mo kung kang The next day. Marbansin na karon nami kaya. Gusto ni mo, ay. Butay sa pulbo sa kong kamot. Ha, kay mama. Ay sus, ay natig sa abad diha, basta. Ito rin pulikot. Tuloy. Dali apuan. Ikor na. Sige. Okay. Uy, Alvin, mahal ko, nanaday ka? Isang kagikan. Mahal, pasaylo ako mutukan ko nimo sa tinuod. Namay ko ni Francisca. Unsay na may Usa ni pulbo sa nimong kamot. Nabiliyar na po ka. Unsay na may Unsa ni pulbos bakakon kay ka. Kita na kaya. Unsa pulbos gabilyard na pita. Joke lang. Eh pag pitaron do. Lemon. Blappers. Shout out Junjun. Oras jud ang Roel bay. Kamera. Action. Buna na magsilhig. Alvin, asawa ko. Love. Sinilas pastor. Oh, Alvin! Kamdagat sa ako na mala na kaya kong bilatan. Ikaw. Wala naman niya. Humingaw na biyan ko. Pero na Rosita, katulad sa ahos. Kakiriw na suka? Kakatuloy yung balatangan? Action. Galingin, ano ko hadang?
Ate. Be. Upiyo na rin si Tano. Ate. What's up mga umarang? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. Sa first commentor nato kay si Vincent Kyle Acopiano. Murag si Oh, ko na ito. rin ni-registra. Shoutout from Dipolog City, Zamboanga del Norte. Hashtag mga sulig fan. Thank you. Thank you very So shoutout sa uban, Gerald PH, Ken, Adrian Abok, JC Emilian, Provincianong Siaw. Juan ni Marian Bisa, Mi Pariha, John Dave Alet, Jinalin Patoy, Dachi, ug Nictarios Castillo. Shout out ninyo Kyle De Los Reyes, Sulangon Boys Vlog, Dante Ramo, Jinesa Mahinay, Kiana, Brian Kariman, Louie and J.An Vlogs and John Lloyd Mero, John Fresas de la Serna and Jolenda Calog, Bana Jason Junji Arnado. Yo! Bana Jason, Junji Arnado, Carcel Mendoza, Andrew Labrador, Unilin Kananga, Angelme Esparar, Jasmine Lumakang. So, more to tanan guys, so, salamat sa inyong suporta o ganahan ka magpa-shoutout basaran na nasa ubos. No, so ano to siya. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa kaming videos na mo nga makalingaw. So, more to si tanan, #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.